Fantima fantima maa ka mali tima ku n-di vi. Nir yi ʒini ti kuŋ gbini, maam ka di yɛn ti niŋ. Hal kuɣa gba ka a yi pii, to di ti leerila salima. Bɛ yɛli ni ti di yiɣisiri ti mini Naawuni daalikauli, ka chɛ di nyɛla yɛtɔɣ biɛɣu. Ninkurugu n-daa kpa mɔɣu polo nti nya bipuɣimbila ni be ganyina ni, domin bibiɛhi n-daa dol o ni bɛ ku o. Ka ninkurugu ŋɔ daa faai bipuɣimbila ŋɔ bahi n-zaŋ o kuna ti gab o yaansi ni. Ni ka duŋ maa zaa daa pili. Chɛ ka ti nya di duŋ maa ni daa chaŋ shɛm. Ninkurugu jɛmbu ni mali anfaani ni alibarika maa zuɣu, dini n-daa tiligi suhuyini ka o yi bandi kam ni. Fanti ti n-yɛli ni n kana ti yɛla ni a ni liɣi o liɣiri shɛli maa, a zaŋ o niŋ wahala ni. M bi wum a ni yɛli shɛm maa, yɛli ka wum. Tɔhiʒee, a ni shiri kul yɛli ba yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa ka so yi pali ti yili ŋɔ gooni ŋɔ n-wum a ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, ka sɔɣi ka a fa ba. Naa, ka n ni lan ti ni a ŋmaai yɛtɔɣa maa, ka lala ti ni o ŋmaai li, wula n-ti ni o ŋmaai li? Ka bɔ n-nyɛ fantima di zaa shee sinii ŋɔ ni? Fantima. Di ti tam ni n daa yɛli ya ni n ka so, ka a yɛli ma ni n nyini n-nyɛ n so. Ni nyini n-do duu ka wuhi o ni o yina ti bɔma vuɣi. Ka bɛ mi ni nyini n-do duu ka yɛl o ni o yina ti kpaai kokpɛɣu kpɛma. To a piriba o yi daŋ ti zo ŋun daŋ. Fantiti, a bi bɔhi bɛ mi bi bela. Yɛn bɛn saɣi m bɛn saɣi ka a dabigi fantiti n nimbili gaŋ ŋɔ maa ka chɛ ma lala. Alikauli ŋmaala nya. Ka tiiri chuɣu nahim. Di gba viɛla. Di gba viɛla, ti niŋ o lala. Yi bi so ŋun sa kpi maa, o bi kpi. Nyama, yihi maa nuu yɛtɔɣa maa ni. A wumya? Ma maa miri ni nyɛ yɛlli, ya ŋɔ ti na nyɛ yɛlli pam. Fantima yulimili a nyɛla a mi bin kɔhiri sinii shitɔɣu kam tiŋkpansi la guhim bi ya dahidali di zaɣ bobili maa be Nasara Production ka mali bolli paagi kurili gate 2 shee ŋɔ sinii maa ka ti boli Fantima yulimili deegi a hankali tariga. Fantima 1 and 2. Adalci Films, a film directed by Rak Hamdu. Kpiɔŋlan Naawuni ni nim o dunia, ka nam ninsal niŋ din ni. Zuŋɔ ka ninsal ŋun ti yu dunia hal ti kpuɣili ʒi. Ni gbuɣinli be mɔɣu ni, o ka taali. Jɛngbuni be mɔɣu ni, o ka taali. Ti ninsalnim n-lɛbi gbuɣima zuŋɔ gbahiri taba. Ka so n-yɛn yɛl a ni sinii tulli, sinii pariga, sinii din gahim yi di ko damli ka a wumdi ŋɔ. Man bi mi ka ti mali dim ya ŋɔ. Hal ŋuna a ni ta maa gba, man bi nya o dim. Ka ŋun lee ku yɛn ti o la a tɛha biɛri hali ka dabisili maa ti nyɛ o suhupiɛlli dabisili ka ti lan niŋdi o la. A kaman m ma, a dihi tabili ni a nuu ka lala yɛtɔɣa maa. N suhupiɛlli dali 1 and 2. Tɔbu tuma ka n ti tum m maŋ lala. Dɔchima m-bɔŋɔ, paɣa n-nyɛ tamali paɣa. Bɛ mi zaa so bi mi o kpee yɛla. Ka bɛ mi zaa nyɛ amiliya paɣaba, mani n-niŋ ba amiliya nima. N suhupiɛlli dali 1 and 2. Yɛtɔɣ shɛli n-niŋ ti daŋ ŋɔ maa puuni. Piɛlli dali 1 and 2. N suhupiɛlli dali 1 and 2 M mabia, ma ka so yɛn yɛla ni ti ninsalinima ti shiri lɛbi buɣima n-gbahiri taba. Ni kudee kudee yi nyɛ galli, galagala n-yɛn no ŋ-ŋma. Daadam ku niŋ o kpee ka o bi ka ka, m mabia, ka di pahi dini. Salin tulli m-bɔŋɔ. N suhupiɛlli dali. A ni sabiya? Ai, o mi ni do so n-di ku za kpe ŋɔ. To. N-tiri yi doli taba ŋmaligi ma, o bi lahi mi. To, maa gba dii wumya. Domin n ti yɛri ka a mi a yɛn boli ma ninkuri naŋgban malim lana. O kpee maa dii yɛliya, Bia ŋɔ ŋun ku tooi ʒili minti dibata ka di pala o mini doo yɛtɔɣa m-be o suhu. Ŋun kul ku tooi ʒi nyama ŋumbɔŋɔ ni ʒiya ŋɔ, to lihimi o zaa ka lihi o, amaa ŋumbɔŋɔ gbib o maŋ nya o. Masha. To nyam ho, man bi mi ni o mini o bɛ duu. Man ni bɛ hall maa ni maa, man bi mi ni o o mi. N suhupiɛlli dali 1 and 2. Yɛlimaŋli, binshɛɣu din nyɛ maŋ go galigi yɛtɔɣa ŋɔ puuni ka mali ma tɛha, ka mali ma biɛrim nyɛla ashi shɛli o ni zaŋ sɔɣi ma zuŋɔ yuun pishi ni ayi. M mini o daalikauli bi kana lala. M mini o daalikauli o ni kana ni o ti bu ma, o yɛli ma mi, m mini o gbaai mi ka di zala o bɛ yɛn bo paɣa pahi n zuɣu. N suhupiɛlli dali 1 and 2 Ŋun pun luhira, ŋuni m-pɔri o ba, niŋsim mi gari naŋgbampibili. The Innovator Studios nim damli ki yaa wumdi ŋɔ. To a yi bɔrila sinii ŋɔ yɛlli kam, nyin kpaŋmi amaŋa ka a boli Nasara Production nim tangali mii ŋɔ zuɣu 0262 979 743. Suhupiɛlli bee laɣingu ka n laɣim ya maa tɔbu n yi na bi gbaari chibiya to din chɛ ka n dee n na bi yɛliya maa ŋ-ŋɔ maa n gba bɔri yɛn chaŋmi ti n puhi jiŋli. Pɔi m be na zo bee ʒiri. Yɛn chaŋla Maka. Zuma Naawuni. A ni chaŋla Maka? Yɛn chaŋla Maka. Wai a yɛn ti paai ti ŋɔ maa naa niŋ abarika niŋ di. Amaa gbubiya yi noya. Bani yɛn deei ban tahiri ma maa. Fatima. Ti Fatima. Hɔn o bin tahiri ma. Hɔn o. To di mini niŋ shɛm yi na hali yuŋa gba ka n sa n sa n yɛli nyini to ka m ma na bi gbaari chibiya maa. Ka o sa boli ma na ti yɛli ma ni di n shili ni ku nyɛ shɛli man niŋ di zuɣu bi sabi ma li. Bɛ naa zo. A daa chani doli paati ŋɔ kaman tura yaa kuli yim dini ya ee paati ŋɔ a ku doli nyɛvuli pɔhili bini n-nyɛ li. Shee anfaani ni yɛn kpe ti mi o n duma Naawuni nimchiri saɣila a ko. Anfaani be ŋun ka a ku doli li shee kaman nya turi kaman nya to shee a mi ku zaŋ a suɣuro a ŋɔ a bi lɛbi a ʒiya. Bɛ pun yɛn ni ma ka laɣiri ka duu ni di booni mi m be naa zo o zuɣu shiri dihi tabili. To ya hali dee ni din booni maa to a ti ku bi nya ŋun bi loli chandi to hali di booni gba ŋɔ bɛ wum di zuɣuya yɛmi yi zɔsimo nima yɛmi a yi kpɛrinima ka a gba yɛ a yi kpɛrinima Ni yi ba niŋ ya haʒiya domi yi ku chaŋ man niŋ ma n kundi nani ka yi daa kana. Man ni ku yi ŋɔ kuligu soli n ku yɛn yɔhirimi n ku yɛn yɔhirimi chana dahama bee n bɛma. Naawuni niŋ ti ka tari di chaŋ n chaŋ kuna yaa din niŋ ka paai ti tahi ŋɔ maa yunna dee yunna a ŋɔ n gba ku nyɛ yiko ka yi ma chaŋ. Oh, Allahu Akbar. Naawuni beni. Naan zaŋ ti nyɛviya paai di laa maa. Oh. Tɔri zoya din beni maa ka yɛn yɛliya ka yi mi di yɛla. Yi gbaaya bɛ o. Nyama, malimi buɣim ka n dolisi dari soli. Nyama, chɛ dari maa chandi. Cham daani, a wuya bɛ o, cham ti pii yaaya na. M bɔri ni nimbili nyɛ yaaya maa ka n naan chaŋ. M bala di maa na bi chaŋ. Asiba naan na di zaawuni. La, din wan sɔŋ ti suhupiɛlli maa ni bɛ shɛli ku tu ni ti niŋ nimdi niŋ ti ti ʒe duɣu ni zuŋɔ. La, A mi la. di waa di ku chaɣiri bo bua bee piɛɣu domin n jiŋ maa ka chɛ. La, di waa chaɣi kpe m-paagi sarigi yina. M ba ka bɔnda bɔnda ka yi yiɣisi maa. Bɔnda ka yi yiɣisi chaŋ. Dina ka dabisili. A o. Ban tɛrila zuŋɔ ka yi kɔŋ Ka zuŋɔ walla. Dina ka dabisili toli so din beni yaa eh bom soya ti mani ti ku yiɣi a ti ku tin ti ku yiɣi yili ŋɔ maa chɛ ka bi penti bi di zaa a wumya bo din beni ba a gba tuma ni nyɛ shɛli baa yiɣisima. Amaa baa bo biɛla tima ka naan chaŋ domi. Ka yɛn chaŋ la a mali liɣiri to ku niŋ o ni shɛli tɔɣisiri maa yɛtɔɣ shɛli. To naan di suhu ba. Ami. Woi Naawuni beni. Ka n gba chaŋ di Maka. Woi yili yili maŋ ya ni ti zaa yi chaŋ ya Maka. Ma laafee be yiŋa bee? Lafiya m-be. Naa. Naa. Di gbihiya bee? Ka a paɣa be wula? Naa. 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 Yiɣisi ʒini. To ka sɔhi maa ni n sa ka n sa kana m bi tooi paai ka. To ka biɛɣu neei maa ka ya yɛn deei n labina. N sima maa bina kpahili maa bina kpahi maa bi saɣindila sima maa di zuɣu di kuli niŋ ŋɔ maa bihi ayi ne na n chaŋ ha ti kuri kurili yaa n yi kuri n yaa tatariga ka n lee lahi di n labina di zuɣu dinni ka n so kuli kpalim sɔhi zaa maa. To n biɛhi alaafee ka n kana maa. To ya ti nyɛla zuɣu suŋ ka n lee kana yɛn ti yɛla ya yuuni ŋɔ maa Naawuni yi kuri o nam puuni n di bɔri ya n-deei n-chaŋ ti puhila jiŋli. Di zuɣu ka ya yɛn kana ti puhi ka lee n yɛla. Oi, m bo n-fa ka di lee yila luɣ din polo na. Ka di yila luɣ din polo na. Oo, din niŋ maa ti deei ti paati maa. Oo. Ban niŋ maa, ban yɛn deei N bo n-fa, n bo n-fa, n bo n-fa, n bo n-fa. N ka ti yɛla domi ya nyin nyɛ kpɛma. Lala n-nyɛ li. Domi daŋ maa a mi di bɛ ni be luɣ shɛŋa luɣ shɛŋa domi ma shɛli tooi beni ka a mi ba kaman bɛ tooi Labita, labita. Ni di. A ku ti n-ti ba lahibali. Ni tim, ni tim bihi maa ka bɛ deei bɛ garigi yɛli bɛ zaɣ yino kam zaa. M bo n-fa. Oi! Awɔ, ya ŋɔ a bɛ di di nyɛ nam. Din diri di Dagbaŋ nam ŋɔ maa, ya maa naan ku tooi ʒiya ka n deei ka n di li. To amaa Maka ŋuna, ya din booni mi. To zuɣu naa yi kul o na pu n chaŋ kuna, nyɛvili dali la ŋ-ŋɔ, a gba ni lan chaŋ n ku be a dua ni. Oi, naa na n-ti ka dari. To zuɣu ka n ku yɛn deei n kpɛna ti deei n piili n yɛla maa. A daa chaŋ yaa? To. Nyin kpaŋa baŋa ka a bo n-yi shintɔɣu ni maa, bɛ nuu bela Maka. Wa bi tooi kpari ŋ-ŋɔna, bɛ nuu bela Maka. Ka a nya o nya nyaaya? To. O lee wɔɣimi bee o jimi bee o sabigimi bee wula laasabu n-kuli nyɛ o? Ka o yuli vuŋ gili di dunia zaa ha luɣili kam. Kpaŋa man ka a nimbili polo. Ni nyuŋ n bɛ ni nyuŋ. Bobo shee. I ku paai o yɛla ka yɛn bo shee bi tahima ka n ti nyuŋ. Ka na niŋ binshɛɣu kam. To zo n biɛli ni kana yɛla ŋɔ maa ni lan labi yiŋa. N gba zosim nim maa n na bi tooi yɛli ba na ni garigi. Man gba ni ba chɛbisi bin kpalim maa. To zo n biɛli. Na n chaŋ ti nyɛ dee. Shintɔɣani maa viɛnyɛla. Ami ami ye ka ka ti da na gballi. To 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 to. Man ni ʒe ŋɔ chaŋ Maka man kula kuna. Ka niŋ wan bɛ? Yaha. Ti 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 Dagbaŋ ŋɔ bi tuli pam. Ma yi chaŋ man ni kpalim. To Naawuni beni. Yiko na. A mi ni chaŋ n bɛ. To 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 to. Ka che ye ti daŋ ŋɔ maa a ŋɔ di niŋ ŋɔ maa ma di piligim maa. To di ŋuna. A ni ʒe ŋɔ pa Maka man kula kuna. N yi di kpiya ka bɛ zaŋ ma n sɔɣi ma bahi di anabi gballi maa ka m mini anabi doya ka lihiri taba di ku niŋ nyaɣisim pam. Yonim salaam alaikum. Alaikum salam. Amaraba. Gwamna. Yoro yoro. Na. Dasba. Na. Na. Ka tuma bɛ wula. Na. Na. Ka n ba simaani o bɛni. O yimi. O yimi. Ee o ku yimi pumpɔŋɔ. A ku pooi wala biɛla. Naawuni ŋun kuli ku ʒini. O ku ʒini. A ku ne pirip. To. To n ŋɔya alaafee ka n de n kpɛna maa. Suhupiɛlli lahabara. Lala. Yɛla yɛn kpɛna ti yɛliya. Lala. Yuuni ŋɔ maa. De ni chaŋ ti puhi jiŋli. Wa. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ti paɣaya. Ayo, n ku chaŋ ti puhi jiŋli. Ya koi ka yɔ so ti bin kpalim. Ka ka ti daa na balli. Ka yɔ so ti ti bin kpalim ŋɔ. Allahu akbar. Ya dɔmi ti yuŋ ŋɔ so kuli bi chani ma ka. Ka Ka ŋun ni yina shɛm maa ti bi viɛli pam. Ti viɛli pam. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Yoro yoro. Na. To nyama. Ka wo wo nazo. Dama. N ku yɛn yɛn kpɛna kpe. De ni ni dolisi kpɛna ti nyaa be yaŋ. Ka n ti n ti n ti kpɛna kpe ka a gba be. A bi nyaa niŋ salam alaikum ka n fahi ʒiya lihira. Wala niya kaman gba ku niŋ. Naa maa A yi ka kpɛri. O ya o gba yɛn ko ka bɔhiri o ya pumpɔŋɔ. Wo ya. O ku je ʒiya. Ban chi pun kpuli maa o na bi kɔnna. O o koya o di guula viɛli n tɛha dini ka o daŋ yibu maa. Yoro yoro. Na. Di nyɛ o la o kam na ya. Ni man dahi mani. To. Ni n kpɛna. To. A gba bo ni man dahi man kpɛna. Ni n kpɛna ka o kani. To. Ni n di kpɛmina ni n ti chɛbi so. Ni goli ŋɔ maa puuni maa. Ni ni chaŋ ti puhi jiŋli. Oi, Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Yoro yoro. Allahu akbar. Jaba. Biɛla n na bala. Wai. Allahu akbar doya n kunda nyaanga. To. Naawuni biɛni. Dama. Allahu akbar. A gba chani mi. Nazo. A gba chani mi. Ah. Ma mi kama mi man kpa yɛn yi kpe a yin ka yɛn kana ka a mi gba ti de ma man bi mi a chani ni ya. Aw man zuɣu suli yɛltɔɣa ŋɔ maa. Yoro yoro. Di niŋ nyaɣisim. Pamba. Di niŋ nyaɣisim. Di yaɣi. Ka wula ka bi kanna a fa yaŋa n ti bɔhindi karimma. Mama yɛn yɛ de biɛɣu ŋɔ maa ka n sani de n kana. A zaŋ pili. N san kana. Ka che man yuuni ni. Di niŋ ma man ku chaŋ mi na de gili yɛ n daŋ ni de zosimli maa. Zosimli. Di ŋɔ a na ni kpɛna n gba yiŋ gba. To zuɣu n san kana ka ti de ti chaŋ. Awala wo. Ka ti ye yini man ye bi la. Ma ka tɛni ma ti biɛɣila ni ya. To ma ka chaŋ ni ma ti biɛɣila ni ya. Naawuni yi ko zooya ti zaa kula maka. Ku dili ku dili. Aya ʒi. Tina pa maka ayi. Wa kura nyi yo ya. Ko ko ni ka ti de te be to la na. Ni wa kara nyi yo. Ni te zan so. Ai ni ma che gba ka Tina pa maka ayi. Tina pa maka ayi. Tina pa maka ayi. Tina pa maka ayi. Na. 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 Ayiri dan. Na. Tegbihira. Njɛla alaafee kam na ni yɛla ya i bi lihiri n doo yili ŋɔ maa zuɣu n ti n ti bahi chaŋ n jɛli n bi bihi ma n jɛli nyɛma din pa sujee sujee n nyɛli din pa taali taali n nyɛli n jɛli kaman ku bɔŋ kom yɛla maa ni ku chaŋ ti kuri ŋmani binshaɣu a mi ti yi zaa yili maa lee bela lala bee n konko doo yili maa n be lala. Pahin suɣuro. Pahin suɣuro. A wumya bo. N suɣuro laa ka di ku be ka ti zaa ʒiya maa. A yi ʒi doo yili ka ka suɣuro wula ka a yɛn bihi maa a mini ba a mini o pun na m-bihi a yɛn chaŋ ka chɛ ba ti ŋɔ. Alaikum salam. Amaraba. Amaraba. Ngoya. Ansere. Na. Yang bɛ wula. Na. Na gɔrim. Na. Bihi maa zo. Mala alaafee. Ka alaafee ka zo ti mini kpɛ. Naawuni zuɣu yɛn yaa naɣiya pam yɛli tu ni ka a ti kaaya. Oi, n zi. Di niŋ daba ayi. Naawuni zuɣu. N mini nyaama n suhu paligiya. Lala. Oi. Lala ku bala. Yɛn ŋɔya yɛn nyɛla zuɣu suŋ lahibali. Yɛ yɔŋ yɛ ni mi nyɛ n bikuri zonima ka n maandi yɛn shaawara ka ti maan ti doo yɛ shaawara ni taba. Ka n nyɛ zuɣu suŋ ka yɛn ku ku tooi gbubili. Yɛ di tu ni n zaŋ na ti sɔŋ ya ka ti zaa niŋ suhupiɛlli. Suhupiɛlli maa di ka ŋmali. Suhupiɛlli din sani A mi daa din ka yɛn chɛ n nyina ŋɔ n-nyɛ. Ai, n na kanna, man na yɛn malimi ʒi. N zo suhupiɛlli din ka a nya. Ai, yɔŋ honorable. Eh? O tarila n doo Maka. Allahu Akbar. Eh? O dawla suhupiɛlli ka gɔm. Suhupiɛlli zaa ka a kana ti Din ŋmanila yɛli. ʒiri. Eh? N be naa zo ni zaŋ ma ni n ʒini n yɛma ni o chanila Maka yuno ni o ti puhi jiŋli. M bi mi ni niŋ din maŋ shɛm. Wa! Allahu Akbar. N ku tooi zaŋ suhupiɛlli ŋɔ n-kɔŋko ʒiya chaŋ n zaŋ na ti yɛli ya. Fɔnfaa. Din dii lan pahi ka yɛn yɛli ya, ma yuŋ maa mini yaa yɛn yi kan ka yi zalli ka m bi niŋda. M mi ni wuhiri m maŋ shɛm ŋɔ maa, ka yi gba m bɔri ni m piila yaai ka yi niŋ ma kaara. M bɔri ni n yi dali ti ti ku tuhi o soli ka ti ku yɛli piɛla piɛla, sari piɛlli, bɔb piɛlli, hankachiifu piɛlli n-kuli gahira. Ka wula pii! Ka kubira, Alhaji Pakiya, Alhaji Alhaji Amara bi ku yɛn gonya. To lala zuɣu ka yɛn kana ti yɛli ya. Ka yi mali shili guli. Alahaji lee kuna wula ka ti yɛn boli? Yi booni ma alahaji paɣa. Man ŋɔ di lan ka fajima. Alahaji paɣa di dariza ni ku nyɛ shɛli m-bala. Allahu Akbar. To wumbɔŋɔ daa pali ma ni ka ni Naawuni sani o ni o bi yuli o ni nya viɛ yi bɛn yuunda ni kani Naawuni zuɣu m-maŋmaŋ ka o yɛn tahi. M foli Naawuni ni m-maŋmaŋ ka o yɛn tahi. Di zuɣu yaa, n ya yi dira n guui ya sɔŋ ma. Dama dahima kama. N chaŋ la Afishaaka ni n yiŋa, n chaŋ daa ni gbini n yaɣa, ya palisi ni zaa ni paai di so ni mɔri li, dama a ʒiri shida kpabi yɛn yɛn ʒi yaayɛ maa na. Di zuɣu yaa yi ku dira n guui ya bɛɛ bɛɛ sɔŋ ma. Di zuɣu yaa n di sala lahibali Naawuni zuɣu suhupiɛlli maa chaɣ m paai, chaɣ m paai, chaɣ m paai Afishaaka ni yiŋa. O kuli laɣisim ya yi gbaala chinchina yi lahi be rabi n bɔri ya maa ti zaŋ ti ma yaa ka ŋmaana ti ti ya. To naa ni labisi na. N bɔrimi ni n yi daŋ kuna yaa ka noo ku niriba yi ŋɔ. N fɔnfa Allahu Akbar. To a nya ni yɛra shɛli la bee? Shin suɣuro. Ya maa bi zaŋ suɣuro ʒini doo yili. Ya maa yɛn lihiri a bindirigu ka bi di. Bihi ŋɔ maa bi kpaŋ m ma. Zaŋ a wahala n lihi ba ka bi sa ti lihi a biɛhi. N biɛla bi nya ni naai shɛm. Zaŋ wahala maa n lihi bihi maa ka bi sa ti lihi a biɛhi. Tɛha ŋuni. Eh, biɛɣu ŋɔ n-lee yi diya? Eh? Yi di bindirigu? Ka yi ma ba? O be duu bee o yiya? Bɛ naŋgban gaɣinli ŋɔ na, chɛ ba! Ni ba o di ka bi taɣi. Ni o di maa ni o bi tiɣi. Ka a di ka bi taɣi a bi zaŋdi ma vaanda. A bi tiɣi ni kpuɣi ma vali bee ka a kpaɣi a ba vali. Sheeji, n ŋɔ a tab ʒi taha be Tamale daa ni n-ʒiri kaaya jaankara bee kumahi. Nyin ni nya du a lahi doya ka biɛɣu neei ka bɛ kɔɣi kukɔɣili ka a nyu ka mɔni saɣim ka a di ka To mali lala m-bala maa. Sɔŋ kaman ʒini ni ni dolim yɛltɔɣa. A bi taɣi a yi va n-yim tampuli zuɣu ti gabi ʒinli. Bɔ kpe n-ʒini n-dambala. Eh, Salima. Naam. Eh, n tuzo de nazo. Kula nazo n tuzo. So ama o so de o so ka ti chɛbisi ma ni o chɛnila de Maka. Ni de ni ti paati maa n tahiri o Maka. Eh, to ka ya yɛri tuya ni de n yɛla li. Ka chɛ eh, Maka maa ma ti zaa bi zaɣisiri chɛndi. N be kuya. Yɛri niŋ a suhupiɛlli di bi niŋ ma n suhupiɛlli n mi ni haʒi chandi suhupiɛlli n nyɛli tum n bɔbi ni ka a di takahi hali n ti ʒiya n ʒi ʒi shɛli ŋɔ kana diri takahi a lee tihi a suhu ni banim tahiri naa zo maka maa. Eh, ti paati maa. Ti paati maa. Eh. Ka daa nyin ŋun ʒiya ŋɔ nyin di nyɛla haʒi maa ka bi chaŋ. A bela paati maa ni hali nyini ŋɔ n-va naa zo n-kpɛhi na paati maa ni. Laabita. Ka paati maa ti tahiri naa zo Maka ka nyin ʒiya. Ka di niŋla nyin suhupiɛlli? Iin, ka a ni shee a yɛli ma, a yɛli ma ka n niŋ din di puuni. A ni yɛn yɛli ma kaman niŋ binshɛɣu di puuni n-nyɛ min yɛn yɛlimi a. Yaa saɣim li, di chɛ ka naa so chaŋ Maka maa, man bi bɔri li. Di di nyɛla nyini n-yɛn chaŋ, di naan niŋ ma suhupiɛlli. Man ʒini bi boli ma alahiʒi paɣa. M pa shɛli bɛ yi di tahi a yuuni ŋɔ, din ni ti kanna bɛ naan tahi ma. Ti yi jɛndi yi boli yi ba m ba alahiʒi. Naawuni so bi mali ti bɔra. M ba ni ti kpuɣili ka di bi zabiri o ma, di biɛri ma pam. Domi ti gba di bɔri ni bɛ boli ti alahiʒi bihi. Biɛri ma lihimi yili ŋɔ di naan ku mɛn duu. Naa bɛ ku tooi yɛn tahi ma ka yili ŋɔ beni ŋɔ. Bala ka bɛ ni daa luhi ka ku mɛli lain waɣinli zali ka kpahi li taha ti ti. Tina paai Maka. Ka malila na a ti zo ni a zo n-chani Maka, a paai ti n-tahir o. Man ŋuna zunzuli yi ka a ni, amaa zunzuya be man ni. Zunzuya be man ni, ka takahi dirifu n-nyɛ man. Tina paai Maka. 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 Ka deeg o chandi maa chaŋ. Tina paai Maka. Nyama, o deei chaŋ o, o bi deei chaŋ o, ti ŋmani o. Chamiya, chamiya ti tooi kom ti man na. M ba lee ŋmaai lahi gba. Tina paai Maka. Tina paai Maka. Tina paai Maka. Tina paai Maka. Naawuni zaŋ ti niŋ Yɛlimaŋli di niŋ nyaɣisim pam ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni Naawuni ni piigi yi niriba ayi shɛba din chaŋ haji chandi ŋɔ maa puuni maa. Yɛlimaŋli di niŋ nyaɣisim. N dihi tabili ti ni suhiri Naawuni shɛli maa, Naawuni deeri ti daadua. O bi zaɣisi ti daadua, o deeya. To amaa yi chandi, yi niriba ayi ŋɔ chandi ŋɔ ka ti mi. Di pa shɛli ka chandi maa biɛɣu ti yɛn mi ka shɛba pahi. Bɛ baŋ ŋuna ti bi mi, di bela Naawuni sani. Amaa din beni ka yɛn yɛli ya, o n yɛbi dahima. Naazo, yɛlimaŋli tuma tumbu ka yi chani maa. Ka nachinsi dibu ka yi chani maa. Yɛlimaŋli haʒi di chani din mali wahala pam. Ni a chaŋ ti niŋ haʒi ka kuna n-ti lan be biɛri shɛli Naawuni ni bi bɔri. Di zuɣu haji chandi di kɔtomsi ŋmanila kaman nir yi paɣi kom m-mali aliwala ni a chaŋ ti tam sajaada zuɣu ni a puhi jiŋli ka nya binfam. A daaliwala saɣimmi maa shee a labi paɣi kom. Di kɔtomsi n-nyɛ haji. Haji bi tu ni a chaŋ ti niŋ li ka kuna n-ti lan be biɛri yoli din pa adiini soli zuɣu. Dini n-nyɛ dini. A ni tooi nya so ka bɛ booni o ni alahiʒi di pa shɛli gba ka o sa nyini ka di nyaɣisira pipipip ka nyɛla lala nyini maa o mali li mi varisiri paɣisara m-mali ba niŋdi zina. To lala niri zaaha o ka haʒi. Hali a yi pun bi niŋ haʒi lala bini maa Naawuni pun bi saɣi ti li. Zina pun bi viɛli adiini puuni. Bɛ ti yɛri a ti chaŋ ti niŋ haji ka lan ka a ti niŋdi zina. Ʒiri ŋmabu di pun ka adiini puuni, ti musulinsi puuni ʒiri ŋmabu di kani. Bɛ ti yɛri a chaŋ ti niŋ haji ka lan kana ti ŋmari ʒiri. To ti mi lala bini ŋɔ maa zaa, yɛtɔɣ shɛli ni yɛri ŋɔ maa zaa, di kali ka ti chaŋ ti di lala wahala maa ka kuna ka ti wahala ti bahi ni di ku bahi yoya. Amaa ti yi bi mi li, Ti chaŋ ti niŋ haji maa ka kuna wallahi ti wahala ni bahi yoli. Haji mi chandi puni. Nimmoo ka yɛn yɛli to zuŋɔ ka yɛn yɛliya. A nyɛ haji. Tum bin dɔɣa ka a yiɣisina n ti di wahala. Hali ti saɣani Naawuni pii ma ka a chaŋ haji maa. A yi chaŋ haji ka kuna wahala shɛli a yɛn chaŋ haji maa ti niŋ di gari bin dɔɣa ka a niŋ wahala shɛli. Nyama so ni tooi tahi o ma haji bee o ba haji ka o ti kariti o. Domi fitiina ni ka o zaŋ o chaŋ ti niŋ maa. Di saha ka a baŋ ni o yi di baŋ ni fitiina niŋbu ka o chaŋ o naan ku chaŋ. Domi wahala be haji chandi puuni pam. Ni a chaŋ ti niŋ li ka kuna ti zaŋ li diɛmda. Di zuɣu a yi nyɛ ʒiŋmara, a yi chaŋ haji ka kuna, a ʒiri di kparim maa, di lɛbila saafe kparilim maa, di ku lahi tooi ŋma. A nyɛ zim niŋda ka chaŋ haji ka kuna, a zina niŋbu ŋmaam maa. A nyɛ amaana dira ka chaŋ haji ka kuna, amaana dibu di ŋmaam maa. Di bi lahi tooi ni a be lala hali. Di zuɣu di tu ni ti mili ka chana. Ti gbaaya? N yɛli Dahama ni a gbaaya? An yɛ n gbaaya. N gbaaya. Zo so n lee yɛma ni Maka mi mina wɔɣa. Pam! Ka diɛma. Nyama, a nyɛ di chandi. To a yi chani tiŋa, di so ni a be loori puuni. La? A yi be loori puuni, a ni baŋ ni a ti ni ti sheena chani tiŋa. Loori maa bi chana, ban chani tiŋ maa bi chani gari loori. Wahala be di puuni. Ma din ka n daa wuha, n daa bi wuhiya. Din ka bi ni rabbaik Allahumma rabbaik. Abba, ma ti yuŋ kam vɔrili mi. Dom ti chaŋ kaɣaba gbuni ka tam. To, to amaa din lee beni, chɛ a ti lan pahi binshɛɣu a yi chaŋ kaaba gbuni. Ti zom Naawuni, ti kpaŋmi ti maa ka chɛ gom, ka suhi ti ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ maa yuun din kanna ka ban yɛn chaŋ li ka bɛ galisi nyaŋ ya. Naawuni gafara. Naawuni gafara. Chɛ li ka yi tuuli chandi ŋɔ maa ka ban ti yɛn doli nyaaŋa ka bɛ galisi. To di zuɣu din nyɛ shɛm bala. Haji chandi ŋuna, a yi chaŋ li yuuni ŋɔ fa nti nya binshɛŋa, a yi ti kuna a yi yɛri di bee di ku. Ŋun daa chaŋ yuuni li o ku tooi ŋme a naŋgban kpeeni. Yuuni kam di taɣirimi. Lala n-nyɛ li. Di zuɣu din nyɛ shɛm bala. Di zuɣu amaa Naawuni o nam yiko puuni chandi maa di na bi miri. Tam shɛli kam mini mini yɛn ku bala. Di zuɣu ti ko yɛn teerila tab biɛla biɛla ka Naawuni ti paai ti di saha. Zumiya Naawuni Maka ka yɛn chaŋ maa. Ya Maka ka yɛn chaŋ maa. Zumiya Naawuni yi kpuɣi napɔŋ yi dundɔŋ ŋɔ ni n-chaŋ ti kpe alapile ni alaafee. Zumiya Naawuni chɛli ka n nyɛ dee ti daa na gballi. So yi niŋ gala ka bɛ wali n-goli di na. A nya dundɔŋ ŋɔ ni yɛn chaŋ Maka shɛli ŋɔ maa, mi yɛlimi kaman yi tiri n-kpɛma Naawuni zuɣu. So yi niŋ karimbaani ka ban dee ku nyɛbo, di yɛli ni ka bɛ nyɛbo maa yɛn limsi li mi ka o niŋ zina. N pola Naawuni zuɣu ka n chaŋ domi bɛ yɛn naa chaŋ Maka nti be Maka ka a bia niŋ zina naa yɛn bola Kaɣaba jee. Yi ti lihiri Kaɣaba ka bɛ lihiri nyɛli to ni kɔri ni kɔri zaa ni zaŋ a lɛbi Boko Haram. A mi gba yi. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wai! Hey. Manager! Manager! Sai baba. Manager. Girma manager. Na, na, manager kaula. Alaji na kora. Wai, alaji bi wula. Ai, kaula. Wallahi ma, ti call hal college. Ai, yo ma ti bi yo. Kemia, kemia. Yewo mi sa se ti ya bo. Ma mi ne susuni. To chema. Awo ni yela shama. Yan chaŋ mi ka kana man de ni yɛ don ku biɛni ba. Oyi manager manager. Baba ti n call ya hal office n call aje wula. Oh ti kpɛ ŋɔ maa ni ku yi kpɛ n kpɛna kpɛ n network yɛn zɔŋ amaa yan chaŋ booni a nyam ka di kana. Network maa mi din din to labisa nyaanga ka che ti bola hali ka ti. Labu ka alaji bɛ wula. O mali alaafee. Woi. Ti chandi maa saha n-ku n paagi. Aba. Di mi ti paagi ŋɔ maa shee ti ku gili n teei ti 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 mini ban yɛn chaŋ maa bee ti yɛn zaŋ shɛba chaŋ maa. Aba. So n ti a suhu ni dabisi ŋɔ ŋuna shee a ku chɛbisi a yiŋa maa. Woi. Dama naa alaamishi ŋɔ di tu ni a kana Tamale. Alaamishi ŋɔ. Naawuni saɣi. Eh, Agbana maa di saɣi yila kara alaamishi ŋɔ alizumba. Ka ti chaŋ Ankara. Allahu akbar. Agbana maa yila Ankara na ka o tooi yina yiŋa. A nyɛ bɛ o ti yɛli yɛltɔɣa shɛŋa man ni chani Maka ŋɔ maa yaa a na gballi nyɛbu ka n chani maa. Ka gballi maa ko shɛŋa na pahi. Yɛla na yɛla na beni ka che wai Naawuni Naawuni gafara dabili kam suhu Naawuni ka o chaŋ Maka. Wai manager. A nyɛ Maka ŋɔ yaa yɛla pam beni i gba yi paai di nya. Labi o. So din ku beni nyɛla afa maa afa pun yɛliya kam. O yɛliya wai n ku boli afa. Tini m bili n-gɔn ba yi chani ŋɔ maa afa na ku yɛn beni mi n-gbubi ya hali ka yi ti zaŋ Allahu akbar. So n ku tahi ma ni m-bala ka alahi ʒiya ni n kana ti n ti a lahabali ka je ti di call gbaagi ma n di bi len kana. A di bi len So kana. kpaŋ ka a taɣi Ni, network. ni ka ma yi ku yi Maka kuna yɛn dala di bini ni ku yɛn dala, Zai nim maa ka chabiya ni ban na Ma yi ku chaŋ ka kuna ni ku bɔri shɛli ka yɛn taɣi. Naawuni bɛ. Naawuni ni tiri ka ta. Manager, manager. Badam. Ka che. Ku len gbaala soli. Ayi. Tabsili maa. Ni ti tam. Ayi ku tam. Ni kana. Oi, Naawuni bɛni. Nazo. Nazo. That's one there. N kama ni ti bɔhaya. Nje. Maka shɛli a yɛn chaŋ ŋɔ maa. N yɛ an kana ti yɛli ma maa. Pumpɔŋɔ ka n suhu maa chaŋ ti tuhi tɔɣ shɛli ka n kana ni ti bɔhaya. Maka shɛli a yɛn chaŋ ŋɔ maa. Di niŋ kamaata. A biɛli n-nyɛ ma. A biɛli ni nyɛ ma ŋɔ maa. Ka n shiri kuli yɛn ʒiya ka a chani Maka di niŋ kamaata. Bee bɛ yɛn zaŋ Maka maa tahi ni a chani maa, din lee tu naa niŋ. Di di tu naa yɛli a mini biɛli beni, chɛliya ka n biɛli chaŋ. A yɛli ba lala? Eh? Nazo. Dɔɣi kpɛma, a ni ti yi, a ni yɛri yɛltɔɣa shɛli maa, ma di niŋ ma lahi, kaman na bi baŋ kaman a yɛltɔɣa maa zuɣu ni. A baŋya, yɛn ku ʒiya ka a chani Maka. Honorable maa ŋuni n-ka barika, dama o mi ni ti zo nya, ma n ʒiya kpe paati maa ni na, bɛ ka la. Ka a ni ʒi n-diri kpe paati ni na ka ti yɛn ʒiya ka laa niriba maa chani Maka. Ti ni niŋdi maa, ti paati maa ba yili bee ma yili. Ŋɔ maa zuɣu ka ti diri wahala maa. Ka ti ni diri wahala din bɔŋɔ maa zuɣu, ka di ti kana ka bɛ zaŋ ti ma ka di nyɛ a nyini ka bɛ yɛn zaŋ ti. Nazo. N dɔri kpɛma, ka ti ni diri wahala maa, a yɛn yɛli maa wula ka a yɛli maa? Ni ti ni diri wahala maa. Ka di ama nuu ka wahala maa. A wahala paala n wahala. A a maa gba diri wahala. Yɛn bɔhi a mi. Ka dɔri kpɛma, a yi zuɣusuŋ ŋɔ maa, wumma. Fom ka n bɔhi a, chɛŋgbiligu nima, bɛ ni daa ti vooti ti paati ŋɔ maa, ŋun zuɣu ka bɛ daa vooti? Chɛŋgbiligu buɣulana kaman daa chaŋ ti che ka o puli tiŋgbana, ka chɛŋgbiligu zaa ha yina vooti ti paati ŋɔ maa. Ka kushɛɣunima, ka laamaligu dulinima, ka jɛhifo yilinima, ka achiri yilinima n zuɣu ka bɛ zaa ha daa vooti la ka din ka a niŋ. Ka nyin ti chɛ ba ka ka ʒiya. Yan ŋɔya, man gba mi ni zɔri gilli maa, a mi maa ni niŋ na binshɛɣu. Din ka a niŋ. Ya mi ni niŋ na Din ka a niŋ. Di mi wahala ka n gba diri maa, laa ka n bɔri ni a baŋ. To zuɣu n bɛ, zuɣusuŋ yɛltɔɣa ŋɔ, di bi tu ni a chɛ ka ti deei, ti gbubi yɛltɔɣa ka niriba ti wum ni ti daŋ. Nazo, Nazo. Nira chɛla yiŋa wa ka n daa yɛli. Din ka daa yɛli, a ni daa yɛli maa hankali daa na bi goligi lala. To hankali, to maa hankali daa goligi ya. Nazo n yɛn yɛlimi yaa, ti daŋ maa wurimmi maa. A wumya? N bɛ wumya, di pirim ma ka ŋɔ chandi zuɣu ka di wurim ya, ka di ni wurim wumya. Domi ni daa kana n daa yɛla, di di nyɛ Dagbaŋ nam nyɛli. N na a naan ku tooi ʒiya ka n di nam maa. A daa pun ŋahima la ŋahili ka hankali bi To di kana ŋɔ lala. maa di bolli mi. Ya daa pun ŋahima la ŋahili ka hankali daa bi kana lala. Ka din yaha. To. Din ka a lan bɔri di shee n-bɛ. Daŋ maa ŋun kpim maa. Daŋ maa To di kpima. Daŋ maa wurimmi maa. Di yɛn nyɛ maka ŋɔ chandi zuɣu ka daŋ maa wurim ya, m paɣiya, di wurim ma. Man dee chaŋ maka maa, daŋ maa din dee wurim ka man sa n sa kpi ka nya alijanda, m paɣiya. N dee di wurim ma. Wula? Ka daa man bi diri wahala paati maa ni. Man bi diri wahala dini. Nazo. Ai. Nazo. Nazo. Suhu maa zuɣu suŋ. N ku suhu n zuɣu suŋ biɛli. Dagbamb bi yɛlim ni goli pia bia yiŋa ni ninkurigu a sɔɣiri ya biɛɣu moya. N ni bɔri ni a baŋ shɛli yaa. Ka goli pia ka yiŋ ka a zaŋ maŋ bu mo, a ku sɔɣi nyin chɛla n biɛli. Ni wula. Chɛla yɛtɔɣ shɛli ha dabam ka yɛn bɔhi a maa. To bɔhim ma. Yaa bɔhim ma n biɛli. Paati ni tahiri ninvuɣ shɛba maka maa, ti na biɛhindimi di beni bee di kani? Bee ka lahi yɛ ti na biɛhindimi bee o? N biɛhindi kani wula To ka bindini maa gba m-pa shɛli ka ti beni gba ka indini ŋɔ ka di bee m-beni. Dama a biɛli Di ku ku ʒiya tooi ka niŋ chani ka di maka. kani. Di ku tooi niŋ ka di bi sabilim maa laɣim maa din pun yomi. Ehe, ka wula ka bɛ plane nim maa yɛn saɣi? A lee plane nim maa yɛn saɣim bee? N bɛ tooi ti kpe plane maa nyin kamina ti shee ma na. Ni wula? Ko shɛli bɛn ka booni Jesus water maa alapile maa yɛn garila di zuɣu yo. N ka bɔna. A alapile yɛn gari di vooromi. Di vooromi ka alapile maa ka o dariti o maŋa. A ni gari Jesus water zuɣu. Ai, n Ka ŋɔya ti nya. bɛ. Mɔɣa kulisi garila ka ŋariŋ ni sitima niŋ kpaaba niŋ dini amaa bi yihi ba mi. Ehe. Ni daŋ ʒiya ŋɔ maa, a mi ni nyɛ ninvuɣ so din nyɛ kom duɣibu yaa, man na kom duɣibu yɛtɔɣa. Plane maa luhi ti dini n-yɛn yim na. Lala ka m bɔri ni a baŋ maa. Ni wula? To chɛ ka n suhupiɛlli ka di be a maka maa chandi ni, amaa din di yɛn niŋ ka n sujee be a maka ŋɔ maa chandi maa ni maa. Di nani o ma, di nani nyin bɔhim ma. Ka n yab zibilim wa do tiŋgbani ni ka nya. M paɣa tani wa do tiŋgbani ni ka nya. N ku tooi di vi ŋɔ m-be ya ŋɔ, ka nyin ŋun bɔŋɔ ŋɔ ka a pa so, ka bɛ chɛ m-booni a alahichi. Ka di ku nyɛla bɛ yɛn booni ma la dee kuya naa. Ni kuli a nimbila yɛn nya. Di nyama, n ŋɔya, man maka maa chɛ n-di zabira. M mi ni chaŋ maka maa zuŋɔ, n ni chaŋ li biɛɣuni. Ni daa kana wula ka n daa yɛya? To a ka zuɣusuŋ yuun lan maa yɛn chaŋ li mi pahi ka a ʒiya. Ɛhɛn, to di mi nyɛ, di naŋ chɛ maka ŋɔ chandi ka ti niŋ tab shiriku. Dɔɣi kpɛma, a mi ya kpam bi nyaŋ maa, nyin kpɛm ma zuɣu bee? Di pa taali, din niŋ ka n yɛn chaŋ ha ʒi zuɣu. Dɔɣi kpɛma, a gba na maa mi ninvuɣ so ŋun nyɛ ma. Ti zaa ni neei ti yab dɔnim maa bee ka laa? A mi ya e ba yuya puli bi nyaŋ maa. To amaa Naawuni ni mali li shɛli nyɛ ni yɛn chaŋ Maka shɛli ŋɔ maa, di daa faani ka nyini dɔri kpɛma ka a yɛn di maa. Naawuni so ti naan kɔri nɔbihi nyaŋ taba ni wula? Amaa dɔri kpɛmiya, to n chaŋ Maka maa zuŋɔ n chaŋ li biɛɣuni. Hal man wumya gba ka a mali ni ka a mali mali a tiɛŋgi n-dee ni n guli Maka chandi dɔri kpɛm hal ka a mali. Kuya na za su ba. Tuma summa. Na. Yiŋ maa be wula? Na. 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 So gbihiya? Eh, gom beni. To. Eh, alaafee ka n daŋ yi kpɛna maa. To. Yɛtɔɣa shɛli ka n wum asiba mahali ŋɔ maa ka di bi niŋ ma nyaɣisim. To. Eh, di mi pala yɛla ayi ni ata. Asiba ŋɔ ka paɣaba gbubili. Maa mi paɣaba bana bi wumdi, eh, sambani yɛtɔɣa pam. Sɔhi maa ni a sa chaŋ ti lirila a ti zo. Bo zuɣu ka o chani Maka? Labita. Ka di pa nyini. Yin so liro. Ka di lee muɣisi ma pam. Domi m mini a n-diri ka n nyura. Hali a ni di yɛn niŋ lala maa, di simsi ni a niŋ ma saawara. Ni niŋ shɛm maa, di tumi. Di ku tula kamaata. Ŋɔ ŋun lahi ka n-chaŋ ti mali so saawara. N daam, n daam, n ti zo n-nyɛ o. Ka ŋun pa n zuɣu, ŋun paya buta ha gba. Gbunni gbunni ha. Ma a pahiri ma ŋɔ. To kari naa lahi tom kara paati ŋɔ maa puuni n-diŋ o paati maa puuni. Ka ŋun ti chani Maka ka n ʒiya. Kuya. Tiŋgona. Kuya na. Ma pa ko n-diŋ o paati maa. N-ti ba n-diŋ o maa zooya. Ma n-kala paati maa. Ɛhɛ, a be paati maa puuni. Di zuɣu a nya yɛtɔɣ shɛli m-beni ya? N kuli a nyu pɔmpi kom. Mani, a mi, laati yaa. Ni so chɛ ka bɛ kana ti du n-gɔhigi deei laati n yiŋ maa ni. Bɛ gɔhigili n-ye ye bɛ gɔhigini li m-bila bɔri gomnanti binshɛɣu. Wato a lahi chaŋ Tamale gba a ku doli palli. Palli dini? Kuli la ti pali daa. Palli maa ŋɔ a ni doli din chaŋ yɛn doli maa yaa ka gomnanti so ŋun ʒiya ŋɔ maa ka ŋun niŋli gomnanti kurili maa ha niŋ di di nyɛ ŋun niŋ naan ku doli. Kuyana kuyana n bɔri ni n labisila a hankali na afanim yɛli ni haji boonimi to ka di bolo ka na bi bola di taali nyɛ hali din boondi maa bi mali bi liɣiri la amaa ka ni paati haji paati ŋɔ hajiya bi piirimi ni bi bola bi ku piiga yɛri piirimi di piirimi n mini ti de ti bini maa warnabul bee warnabul warnabul ma mini o tɔɣisigu bi lahi kana mini o sunsuuni wato paati maa din saawari shɛli nyin lan kani ma nuu lahi kani yi ti lahi gbubi di yɛltɔɣa yin gbubiya n nuu ka di puuni amaa bia ŋɔ maa ŋuni n ti so ŋɔ maa naa zoya shiri ku kpɛ ti sunsuuni maa ka di nyɛla zaŋ chaŋ yuun na ŋɔ ka warnabul yɛli ni a gba chaŋ n ku chaŋ o ku chaŋ n chaŋla dimbɔŋɔ wa ye shiri ku kpɛ mini ti zo ŋɔ po a nyɛ o ni chani maa yaa alapile ni luho dama n ku chɛ tiŋgbana kum ti o n ku chɛ tiŋgbana kum ti o ninkurugu n-nyɛ a bi bi yɛrila kai paa ma bia ba n ma bia ba o yi n ma bihi puuni ma mini o lahi pa daŋ to dibu suɣuro nyɛma ni zali n teen shɛli ŋɔ n ba ka o chɛndi zuɣu ka n zali ka di biɛɣu na bi a lihi n ba ka waɣara maa teensi ŋɔ ka bi zaanda bɛ ka lala ka daa n pini bili n yi bi chaŋ ba ka o ni pini teen ŋɔ maa di zuɣu yɛli n bari na bi yaɣi kuyana ka daa ni yɛla yɛltɔɣa shɛli maa a ku wum ku wum a ku chɛ ka ti lihiri Naawuni n ku chɛ ka lihiri ma Naawuni ŋɔ ti pun lihirila Naawuni n ŋmaa zaɣ bɔrili ka so yaɣali di ka yɛn dee n yɛn niŋ suɣulo kuyana din niŋ ka yuun ŋɔ ka paati tooi nyɛ yiko tahi din tooi niŋ ka yuun na ka paati bi lahi nyɛ yiko din yɛn tahi so ni kana yɛla yɛlimaŋ shɛli ka a zaɣasi ŋɔ hali kuŋ yi ti ŋmɛ a yili ŋɔ nyin di tɛhiri nyin di kana n kuliya i kulima di zuɣu ka n dam marifa nim sɔŋ ban dala marifa nim sɔŋ dama ku mi ni paati ŋɔ ŋuna kpɛ kpɛ di yɛn dammi di zuɣu n mila damli ŋun yɛla paati so bi liri paati so paati so ni liri paati so di zuɣu man dala marifa nim zaŋ sɔŋ ka ka pun yaɣa chɛ gona yaɣa ka ku saɣa nyin chɛla oi naa so to shiri ku pilila mina sunsuuni maa ti to tab hali a yiɣisi na chɛn kuma yaa boosi maa yi bi lu a soli ni yaa to a lee ti kpɛ alapile maa din lu a soli ni ka naɣala ʒiri Entre. Tu m'as bien où là? Tu m'as bien où là? Wa. An nyɛri bɔɣa ti nyɛ shɛm din niŋ ka n dee n bi kam min nina zuɣu doma afa nim yɛli ni a nyɛ n ŋɔ maa ka ti yɛn chaŋ ma n wandi shiri ku n chaŋ ma ka ŋɔ kuna diri pun nyɛ n pun chaŋ ŋɔ kuna ŋɔ maa maa di saɣim yan haʒi ma to amaa di bi gali daba n bi kam n nina n ku miri n kpa tuma bɛ wula. Zori lemiya n naba ni yi nyɛ nam naa ka ku chaŋ ma ninkuri ŋɔ ku haali n ti to nam na ni yaɣari bi fɔriti ninkuri la biɛɣuni yi sanna ʒiya ka n kana ku ʒiya ka n kana La ilaha illallah. Ka guya. Tumbo bete tumara. Salamu alaikum. Mbese mbe kuya ŋun pun yi yo. To mbe na zo n-tim ma na. Ni n yɛn zaŋ piɛɣu ŋɔ ti ti o. Maa mi ma kama chandi saha pam maa. Ni di zuɣu ni n zaŋ piɛɣu ŋɔ ti ti o ni o je ni o be maka polo ka o kani yɛn ti o piɛɣu ka o pa lihi. Di zuɣu ni n zaŋ na ti ti o ni o be maka polo so o yi suhu yɛn ʒimi. Ni di zuɣu ni n zaŋ piɛɣu ŋɔ ti ti o ni o zaŋ pa lihi. Na zo n zaŋ piɛɣu ŋɔ taa na zaŋ na ti tim biɛbi kuya ka o deei pa lihi ni ŋun chani la maka bee ka laa ka a yɛli ma to zaŋ piɛɣu maa labisi kuli ti ti o ka yɛl o naan zaŋ piɛɣu maa na yaa ni ti yɛn ni ti je yaa ni n bɛ kuya pala chi ka o yɛn zaŋ o niŋ duu Misalma ma o hachi n bala ko yɛn yihi ti o mi Ya ka ŋuni pun yihiri hachi tiri o zaŋ piɛɣu maa ŋmaligi di chɛ ka bi nyam mina ka ŋuni pun pari lahiya tiri o ŋuni pun pari lahiya tiri o Misalma ti tumla taali shɛli an ti yi saha so bahi ti zuɣu shɛŋa n taali shɛli ka yi tum i tumla taali dama ne naa zaŋ piɛɣu maa ŋmaligi maa pun zaŋ o ŋmaligi man naa ku taagi yaa zaŋ o ŋmaligi man suhu na bi yiɣisi maa yaa zaŋ piɛɣu maa yi pɔi ka man suhu Naan yiɣisi so din nyɛla n be kuya bee n mini o tumla taali n chɛ ti taali pam Ma dim suhuri cha. N suhuri ka deei piɛɣu maa nyɛma a nyaa bi zaŋ piɛɣu ŋɔ ŋmaligi jɛngbasi ti bɛni duu ŋɔ ni ni kpɛni ti kpuɣi na ti ŋmahim piɛɣu maa n sɔŋ n yaagi o noli niŋ niŋ piɛɣu ka o ku kpi ka kpuɣi kpɛ kpiŋ maa n kuli yɛm bɛ kuya bi bɔri piɛɣu dini kala laɣari dari piɛɣu Ma ba tumla taali. nyɛma Salamu alaikum. shee je taka ihi amaraba zaŋ ya piɛɣu maa chaŋ ka takahi diriba n nyɛ ti zaŋ ya chaŋ Nura, o barigimi. O barigimi. N be naa zo ni n zaŋ na ti ta ni o yɛn chaŋ maka maa polo maa ni lihi ti naan pa don bin be maka polo n mini kpɛri n bi paaga ka n be salima ku taagi ŋɔ man suhu zaa saɣam Ni zaŋ piɛɣu maa na ti tima. Ni o yɛn be maka polo ni lihi sa yi paai ka o ka yi ŋɔ naan pa O bi yɛli ni ti daŋ maa wurinya bee o? O bi yɛli ya? Be kuya O bi yɛli ni o lahi pa n-ti zuɣu? Eh? Be kuya Ti zaŋ ya piɛɣu maa yi. Yinim pɔri pam. Ni n zaŋ wɔbigu kukolli n-ŋme suŋga. Yi ni nyɛla o maŋmaŋa n di zaŋ piɛɣu ŋɔ kana maa. piɛri maa yaɣaya Wana n baŋ ni tom beni mi ka tom beni. Amaa naa zo nin kpeensi maa nimmohi n bala Yiɣisiya! n bɛ kuya naa zo nin kpeensi maa nimmohi n bala a nyɛ ŋɔ ihi biɛla n na bala biɛla n na bala biɛɣu na neeya ka naa zo pun da piɛɣu to an sarisi ka o pili maa a nyɛ bɛ o Wanda n zaŋ piɛ so ŋɔ maa piɛɣu n bala nimdi dibaa la n nyɛ o nimdi dibaa la n nyɛ o shee nyɛ ta diri n nyɛ maa biɛri maa yaɣaya amaa naa zo yi dɔɣiya ni bi zaŋ piɛ kari chaabili ŋɔ na ti tima ni niŋ wula n ni nyɛ nyɛ kore lana ma kore lan ka o bola maa ma kore lan ŋuni o ku nyɛ hali nɔbilifu ŋun yi ku nyɛ o kore yiɣisirimi n yɛn bɔhimi bi yiɣisiya bee bɔndali ka bi yiɣisiri maa n ŋɔ yaa an kun tin shɛli di soli ka a bɔhira ma yaa an kun tin shɛli di soli ka a bɔhira mi maa ti zo bɔhimi o paɣa boli o labisina ti buhi o wan bila bɔri ni nyɛ o n kabiri maa bɛni kabiri maa bɛni amaa naa zo maa yaa ni ŋun je ni o ti be maka polo ka lihiya tam maa paagi ka ŋun ʒiya ka o suhu bi doya nyam sheeji nyin ŋun le n chani lalifu lalifu ka biri ŋɔ nyin ka maka o tuula n suuni maa dama biɛɣu ŋun ne n dabila tie lala yɛltɔɣa ŋɔ maa o buam bɛ o buam maa ka bo o hajj di bɛ pali ni di ku pali ma bɛ ni Ya di ku pali ni ko shɛli dola Soli maa ni n gbaari alapile maa. Eh, Jesus To naa zo ŋuna din yihi o niŋ dinni. Bɛ booni Jesus water. Ya naa zo ŋuna din yihi o niŋ kom Wan lu maa. dinni. O Wan kom lu yi- o- Jesus o- water maa ni. Maa alapile maa yiɣiri ka tila Jesus Di water naa maa maa. zuɣu. Wan lu dinni. Kuli niŋla marisa marisa ni duli n ko yɛn duni ka chaŋ ti yo ka pɔhim gbaai ʒiɛ ko niŋ kom maa ni ka ban kpalim chaŋ bi salim ka lɛliga sheeji. To chama ti bi bɔra. To o zaŋ piɛɣu maa kuli a maŋmaŋ yi bɔ a nyɛla doo nyin pa a na yili ŋɔ. A ni baŋ ni sheeji n nya. Hey! Hey, hey, hey! Hey, Puma! Hey, Puma! Hey, Puma! 时间干吧，一边。Hey, 一边。Hey, 一边，我别把你了。 Nyama. 一边。 Kuna一边的。喂喂。 一边了。Hey，哦，我来了，你。 哎，你子。哎。 ba nyama. Kala shi gure bala. Wula yi bin sun tana. Anna, ŋun ke dumani. Ŋun ke dumani. Ŋun te tula wula ka nyiri amalo idan zu ka kuto chwe. Hey, to an kema, n ma ka passport ma de kani. Ni ya sa chaŋ ma kama, la passport ma de kani. Ya ka chaŋ. Ai, na zo. Nti Abraham ya. Passport kana yi ku ka ta buɣuli gal chaŋ buɣuli gab chama. A bi zaŋ li pa duu maa ni. Yina, n ku na. Ne bi chɛbu ti zuɣu yi ku. Hey! Hey, yina. Ai, na. Ban suɣuri n Ma ka passport wa. Ai. Ma ka passport sa. Ban suɣuri ka ai. Kɛmɛ duu maa ni, kɛmɛ. Kɛmɛ, kɛmɛ. Iza kɛmɛ, kɛmɛ duu maa ni. Ne ma bɔ ye ne bɔ ye bɔ ye ma kɛmɛ. Hey. Nyama, Gibia. Gibia. Nyama, ne bɛ diɲɛ sɔrɔ k'i bɔ. Nyama, n gɛrɛ n ka n fɔ nyama, n gɛrɛ da. Abraham, ban suɣuri ka ti yuli. Ma ka passport nɔgɔ y'i kani, n'an sɔn ne ci ye b'i kule. Min yɛrɛ ne man du man du ma min sa san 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 tɛ wa sigi ta ye. Kuma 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 sɛ wa. De ke ye san caman kama tɔn ne tun sa. Kuma. Zan zan Mali du ka. N baa lɛhi garo maa lɔŋni. A lɛhi garo maa lɔŋ di taali nyɛ dini. Ai, na zuɣu a garo maa. Ai, chairman. N ba paala n kuruma. Ka yaa pirigira yɛltɔɣa. Yes. O la ilaha Ban suɣuri. N baa dan yɛri maa a yi O dan zaa o dan yɛri maa a di yɛ liiga shɛli maa a yuli dinni a bin Ka di biɛ dinni di biɛ dinni. Nyɛ shigi tali. Vi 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 vi. Vi vi. O i zaa ku vihiya ka ti dama bi baŋ yɛla maa sɔrɔ. O n diɛri ka dini bɔŋɔ ka dini bɔŋɔ. O na dila n duli maa nɛma maa ni ka dini bɔŋɔ. Ka zaŋ ti n zo n gili dundɔŋ ŋɔ. Dini ba n nya. Ba. Zaŋda. Pupu a to lan bɔ an buti buri shɛli maa laɣisi na. A ba ku nyɛ maa buri ti bihi dansi shɛm. Ai. Ami so yɛsili din ku tooi mali biɛhigu n pahila suɣuro ka a yɛn zaŋ bi bɔbiga n bala maa din niŋ ka a N je gbala. n je gbala la wula. Ai to ku nyɛma a yɛn ti pirigiri a nyɛma. Tina pa maka, ayi. Tina pa maka, ayi. Wuya Tina pa maka, ayi. Ami yɛ wula ni sɛn ti mi bala. Tina pa maka, ayi. Tina pa maka, ayi. Tina pa maka, ayi. Tina pa maka, ayi. Tina pa maka, Ayi yɛ ayi. ma zaɣa palli n Tina bala pa bee zaɣa maka, kurili. ayi. Yin yɛ Tina palli pa n bala maka, bee. ayi. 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 A ko vi n bala. Ku nyɛ mo nyaanga zuɣu zaa ku nyɛ mi o nyaanga zuɣu. Ooi zee maa nɛma bee ma. Di mi la ma ko maa yɛn tɛhila ŋun yin yɛri. N ku kana n-buɣili gariti n-buɣili gariti. Adam ka bi tari ti or or jana. Adam ma chɛli n di chɛli. Kili kili ŋɔ labisi. Ai ku kpuɣi maa bɛ daa bi bɔri mi. Kpuɣi ma. Garim ka chɛli. N yɛ tɔ. Ai! N yɛ n yɛ tɔ. Ai ka nyini ai. Nyin ka n ʒiya guli maa. Wula dɔɣiri kpɛma, alaafee. N yin din dee nyɛla n yɛn zaŋ ti puhi jiŋli suŋɔ yaa ni chɛ ŋaha. Ka di yɛn ti so. A yi baŋdi doo nya nyin kpɛm jiŋli maa ni. Kaman wula dɔɣiri kpɛma. Da zuɣu ya baŋdi doo nya to nyin kpɛm jiŋli maa ni. Bɔ so ka n ku kpɛ jiŋli maa ni? N bɔri ni a baŋ yaa zuɣula a ni zo gabi ti puhi jiŋ shɛli maa zuŋɔ a bɛ zaŋ jiŋli maa puhi a wumya bɛ o. Dɔɣiri kpɛma di ŋuna a bi yɛ yɛlimaŋli. N bi yɛ yɛlimaŋli. Ka di nyɛla din zuɣu. A ni zo kpuɣi di ku yo a yoli ka a viri o na n zaŋ li zaŋ chaŋ di bi dɔni ka a kpuɣi kuruwa laɣu di bi dɔni di zuɣu yaa yɛn yɛlimi yaa a bɛ yɛn zaŋ jiŋli maa puhi zuŋɔ. Di ŋuna a bi yɛ yɛlimaŋli. Dɔɣiri kpɛma ka ŋun ʒiri ka di gbuli ka di mini ŋun gamna a ni ʒi ŋɔ maa bɔɣi a mi. Yi bo ka a mi. Yaa bɛ yɛn zaŋ jiŋli maa Ka a mi ka limam bɛ yi ŋɔ. Ka lima mi ka ŋun ka o zaŋ zali o zaashee. Kaman ziri o zaashee. Nyini zaŋ o zaashee a mi bɛ zaŋ ti puhi so a lahi so puhi maa di so ka nyini. N ŋɔ yaa ha a ku puhi a nyin chɛla di wuri ni bɛ zaa tooni maa. To a yi baŋ ni doo nya n daa so jiŋli maa n doya maa nyin kpɛma. Doo kpɛma yin kpɛ jiŋli maa zuɣu n chɛ di ni biɛɣu ni. Kpɛma. Dini so ka a wuma la. Kpɛma kpɛma n daa so kpɛma kpɛma. Ai, n yaa dɔn. Yaa kpɛma. Di pa taali. Kpɛma. N mi ni maka maa chɛndi ni zabira. Yaa kpɛma. A mi ni niŋ binshɛɣu maa yaa. Kpɛma. Di ku yaha maka maa n yɛn chaŋ li mi. Kpɛma. N ku kpɛ jiŋli maa ni. Kpɛma. Hali zuŋɔ n bɛ puhi jiŋli maa. A mi maka maa n yɛn chaŋ li mi. Nazo. Kpuɣi n jiŋli maa kuli dɔri. Nazo kpɛma. Yaa kpuɣi n jiŋli maa kuli. Kpuɣi ti zali. Wula maka maa ni chaŋ li zuŋɔ ni chaŋ li. To amaa n ku lahi puhi jiŋli maa. A ti ʒiya mali gari. Nim ni shɛli maa a mi li. Yaa kpɛma. Yɛ nim ni binshɛɣu a mi li. A yi baŋ a yi baŋ ni doo nya nyin kpɛma. Ka di so ka a bi chaŋ bɛ bi saba maka maa ka saba ma maka ka di sabira ka a gbubi sukariga ti Kpɛma ʒe di chaŋ bi kpɛ a yi chaŋ kpɛma ma maa su ti bi maa. bɔri li. A Yɛ yi bi kpɛma kpɛ maa di chaŋ ku ma chaŋ su di maa. zuɣu. A mi ni nɛma n-vuɣi so. Din niŋ ka ti yɛn chaŋ maka zuɣu. Na Bi so. chaŋ di bi zɔri so a. A mi ma bi ka mia. Dɔri kpɛma yaa mi ma bi ka mia. To kpɛma. N bi kpɛ. Bismillah. N bi kpɛ daa ma kpɛ. Kpɛma, N bi kpɛ bismillah. yaa daa ma kpɛ. Ka n tooi kana ti chɛma su maa. Dɔri kpɛma. Nimaani ka a kɔya ʒiya. Amaa n yɛri maa n kuliya. N kuli ma. Kuyana abi mali. Kɔi. N zaŋ chɛ ti puhi. Bilchini bi Shiri ka zabiri ŋmariba. tooni N ba kuli mi shɛli ŋɔ. Niriba ayi laɣim ba ni zaŋ ba puhi. Musulum bi zabiri jiŋ tooni zuɣu. Allahu akbar Allahu Bɛ gadama m-be Amina zo sunsuuni. akbar. Yɛltɔɣa shɛli n yi bɛ ni nyin yi mili polo ni ka di mali. Ashhadu Tina pa maka ayi. Tina pa maka ayi. Muhammad Tina pa maka ayi. Tina pa maka ayi. Eh? Tina pa maka ayi. Tina pa maka ayi. Tina pa maka. Ashhadu an la ilaha illallah. Allahu akbar. La ilaha illallah. Bɛ pa kom gba. Tina pa maka ayi. Ka wula ka Tina yɛn. pa maka ayi. Eh? Ayi. Ayi. N yi maana n mi ni yi maana buuri ni ka yɛn chaŋ ti kpɛ di taxi maa don bɛ nin paai ba na police park ka di kpɛ bus maa chaŋ to di zuɣu maka mi ŋuna a yɛn chaŋ maka sangali bihi bɛni maa ka a yɛn viligi gadama daa ti niŋ ya mini dundɔŋ n passport la yɛltɔɣa vali kam travel dundɔŋ n daa bunya n to bia mi ŋuna a tooi tum a bia taali ka o gba gbubi o suni a chaŋ a yi ku chaŋ a nabi gbali yɛn barigimi a yɛn nyɛ a nabi gbali. Taali dola a bɛ nya anab gballi. Basir nya bɛ ni hali so yi gbubi a taali ka a chaŋ Maka ka ŋɔ a yɛn boli mi jini. I gba ya bɛ di zuɣu n mi mi ni Naawuni gafara yin chɛ n taali paŋ ma bɛ a bi chɛ. A chɛ bɛ a bi chɛ. An gbubi n taali a chɛ bɛ a bi chɛ. Ba man pun bi gbubi a taali. A chɛ bɛ o. Ma nyɛ ŋwaara pun chɛ. Dɔn nira yɛn chaŋ maa nira ku bɔri ma ni ti bu paɣa dahin shɛli din tam ka o kpɛrina duu ni. Maa kpɛna duu ni yɛn niŋ maa maa yɛn a chɛya. Di saha ka yɛn bɛ daa maa mai gbaliŋ ko ma ka di yɛli shɛli a na zaŋ sɔŋ shɛli pili ŋɔ di kama yuuni ka lari kuri ma ka n sɔɣiri lan maa. Ka lari kura? Ka yaɣa la ʒe sɔŋ mi chana. A yi pa police park so bi dɔŋ so kpee sɔŋ zuɣu. Ti yɛn yɛri a yɛn yɛrigimi zaŋ sɔŋ ka dɔni zaŋ bala din ko na a lan kpabi ka a kpabi ma a bɛ din mali di kpɛbu shee maa la pili wa gba maa di buuti. O ma n na ʒin chaŋ di zama bi ma mi lama wuhi ni bi ku zo na gari maa zuɣu ka sɔŋ ti lan pahi ma. To amaa n bi seei bɔha a passport maa a mi a yaa teei di yɛla bee? Wui! Mani kpe duu maa yaa. Biri ŋɔ zuɣu ka yi ŋɔ daa lan dam yaha. N dam yaha. Ma dambu maa zuɣu kaman daŋ yɛli ŋɔ. N ni lɔri mi maa, a dini bɔŋɔ. A bi nya. Di ka yɛltɔɣa shɛli guliya dundɔŋ ŋɔ man daa pun yɛliya n yɛltɔɣa kam ni ku nyɛ shɛli nyɛla kaman n chani maa nyaŋ n bi bɔri ni so niŋ zina so yi ku yi ka doo ti ku zaŋ o dɔni to di lan maa mi yoli mi ni kpalim a mi gba yi ku zaŋ paɣa dɔni a yoli gba ni kpalim ni mali yɛltɔɣa shɛli mali tiri ya maa ti chani Maka ka na ku yɛra a yɛltɔɣa ka a shɛŋa yɛra fiila n-nyɛli ka dee ka bihi m-bala bɔɣibu mi fiata yisima Mbabe ni baaji gangan ka bi ʒiri chana. A miri ʒiri pam. A daŋ ʒi baaji gbaliŋ ŋɔ maa. N bi daa ma ya, a ʒi ŋɔ maa ti ku na wula mali ŋɔ baaji nim maa ni ya. Ka nyini ni ka ʒi kpaŋ ŋɔ maa, a ku deegi o baaji maa. Deegi o baaji maa nya. Maka ni bɛ shɛm maa.